Isa. Cerai fangsini bungkami dalam kepami bisa tona kaya kami lama kaya Sajurangi wangtangku rangcak China mana mai thang na Apa yang ada pada satu Yesus dan Pemilu Yesus Agama Islam dan Rumah Presiden Yesus dari Hari Sebelum Negeri bermain sah karena berikutnya ya. Ini bayi soibo sodongka, madam kami wo jeng guli firing kemeni, apro ang PSF ni finance secretary tongo, tam ni bagai firing kaisa kangke, jeng atau ni wo jeng nesubai dagi jangmung, je tibra all tibra tak kali ni, apo jeng kaimeni no, hung ni jimi jeng caya ni agak ini kalimeni no, ঠিক একটা সময় জন্য গুলি ফায়ারিং খাইকা যিনি টিবানি স্টেট রাইফেল সং আवन বাগै তিনি जों 6 বছর তেইশা ফাইনাই 8 জানুয়ারি जों মুটি খাইনাই 2025 তেইশা পালাইমু
बाहाय तिनी Ai, पालाय fai जाग kiro fai ताव singro. दस समनि वो कुमुनि Sini- थाइ दको बुदा पालाय जाग तंग बाहाय केन बेलेग Jia Dino, Aw, 2019 abo Jago jeng Kuna, kubun jaga jeng palia tak lai bisiwo jeng on jeng bebang jeng ger Present kan borok tomero, no borok so sai long kenal beli gonda sada so Tamung kha tau salon, tun sing tahun bong komiti tun. tai yo kumulung unit to Hai, sing kok kenal aja? ger ka tau jeng reling nai Sini आन्दोलन खायो Ang आफ्नो pwede मोटा sa मोटी tulo. एरी से एरी आओ कासुई मांखा Line, दाबो nagtutong सीए sa नि kayo. स्टेटस बजाका त अब कुन Really, खुसखबर Hindu- अपडेट त abo to Hindu- mung saban tap kun to chini government থেকে kun top থেকে jeng dikla ya ku je kun kagus bu kaisipun jeng rohya ko aun bagi jeng kisah bukan dukun nang tongo रेडी Thank you. Today we are observing a Black Day. We all know what has happened in the year 2019 on this very day. TSF, we are having a statewide strike protest against the Citizenship Amendment Bill. But we on that very day, the state government, the Tripura government brutally opened fire upon our supporter, and 6 of them were injured. We TSF will never forget this very day, and we will tell the state and the people that even in the coming generation, it will be written in the history. Not only that, even we know that on that very day, the statue of Maharaja Bir Bikram Kishore Manika Bahadur were shot, and we TSF strongly condemn that. And we want to appeal all the groups, all the students, communities, and public to observe this very day. Not only that, we also appeal the LDC government to mark this very day as Black Day, as this is headquarters of the TTA ADC. It happened on this very headquarter land, so we appeal the government also to look into this very matter seriously, and even in the future that to observe the Black Day. DSF to 2020 ni simina जों Black Day नै os halno ma khagai balagi tongo nirok जों jotone sego te prahastani lukurok te North Eastern state no masijaga jini movement Citizenship Amendment Bill no जों protest haigai movement khaimani dini hai salono 2019 no जों statewide strike da koga neso bai ringjagai DSF very strongly from movement khai tongmani and very peacefully without violence haifana state government Tripura government borok sini supporter ni sakawo borok even without warning open fire khai roka aro sini 6 supporters borok injured kha awsuk by similia je from borno tilang thangtong ambulance of attack khai ka nirong nai nai ka history watch even in world wars ambulance of attack khai and guli kogas kang warning ro je for sakawo guli but on that very day state government asuk ta honai brutally borok student sakawo amtai ke je guli slai community TSF amona strongly condemn khai and chung amona poglak TSF to pogya haifana chung lukuno be appeal khaina ni rokta pogdi osal rongno chung pokhang khe chini bagai aje struggle khamen ram ereng nai chung nugui mano buini do phani borok rok khwai district especially borok bothar ja khangke borok lama go je butharma jaga mon borok stone kairo जों कलाइसा कुटुं कोतंग फ्रसि मोइतमन हाइफानम TSF amona pogya जों public no appeal khainani ro ta pogdi dini oro जों dasramo palai tong haifan buskangni salo history was hijak thingje omoti prahasya gnangai ne palai jak thing जों TSF ni ngai जों appeal khaimani ngai या बा आज राउनो जेफुर प्रोटेस्ट खायो बा आमनि फरेन बसर फन जेफुन ते ऑब्जर्वेशन खाइजाको आरो बरक कबांमा नुमानि तिनी जे आफ्रु जे पार्टिसिपेट खाइजा तिनी बुरा पार्टिसिपेट खाइजा सब खाइजा Tini chuni expectation sung 500 plus afro to kutung macing borok na ang sing sama hai sung pogoi thango sung asa struggle khai family let it be any kind of struggle let it be armed struggle let it be na nini movement om ta herko pan sung sarasani bagai simsini borok hai pan buni do pan borok pogya sung omono no koinai TSF ningai ang specially koinai om ta hai salono sung pogoi thanga ko obil takphano naidi sung movement khaima bai Citizenship Amendment Bill am ek phone ADC area wam implement unglia so borok amna appreciate khaitai amo sung sini bagai ani bagai khaitong ya but for our future generation the nogo asok tonai so nirong bai bu khaitong so nirong ni support nang sung omono koinai nirong ni hamjak mung sini thanebul loge ro din nai TSF Tripura Student Federation ने Black Day Observation Agenda Black Day Observation Program 2019
8 January Tripura Hastani TSF তাই নর্থ ইস্টনি স্টুডেন্ট অর্গানাইজেশন কেন্দ্র সরকার সিএবি তুমানি পরে এরপরে সিএএ খাইমানি অপনো চাজাগি আঙ্গই সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট বিল অথবা সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট অ্যাক্ট অপনো চাজাগি আঙ্গই আর পিসফুলি Tripura Student Federation son of the soil student federation lok movement khamani mo movement ni sakao 2019 non congress non leftist katal kashet Tripura hasto sarkar famani tabuk bo sarkar no joto chiu mo sarkar ni 11 mas 11 month ছাত্র রঙে আন্দোলন সহ্য খাইলিয়া বংনি সাকাও গুলি খাইয়ে 8 জন চিনি Tripura student যে ক্যাডার রকম ইনজুর্ড খাইকা ভাগ্য কাহাম বরক বাঁচি ফাইকা আপনার প্রতিবাদ খাইয়ে জাস্টিস সানি সিন্স 2019 ni simino abo black day observe kaitung I personally Jagadish Debbarma ex-TSF vice president ang bono strongly oppose klayo tai tabo ang jeta samung klai tongoni ani je organization abo strongly oppose klayo state government no taratari mo firing khaimani cause phonogoi karon phonogoi reply di mani tabuk bo reply riyako amte khena Tripura hasteo gobangma bisi rogoi jong lugui phakya Tripura sani sago je kono government phanong tong jebabe ta mole bono icha khaino satok pitok khaimani abono jaja gyang tini black day observe khai सत्ता कैसे दिन साइथा का दाबुन জাস্টিস বা খাজি গাবা সাজা যেহেতু দং নিব যাক তিব্র মথা নিব এমন লেটার জনা দङ আপনার এই অ্যাসেম্বলি রক ককি সাজাগাই তেইসা রিপোর্ট অটো সাজাকা অফ কোর্স অ্যাসেম্বলি তাও বুসকাং 10 তারিখ তাম হলাই বনো অধিবেশন চলিনাই जों চিনি ত্রিপুরা মথানি যে এমএলএ দङ এরকম সানাই অবনি কাইসা তাম হলাই কইরি খাই 1 তারিখ জানুয়ারি 2019 যে এরেং Tripura ছাত্র রঙনি সাগো যে গুলি খাইমানি অব তদন্ত খাই বিনি কাইসা রিপোর্ট দখলানি বেগে চিল খগলাইতো